Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou fidel o randevou pou biltin an kreol lor MBC. Anou get ansam bann nouvel ki finn retenir latansion sa dimans la. Satisfaksion sur toute la ligne avek linisiativ gouvernman fer pansion vinn 13 500 roupi apartir sa avril la. Reaksion dan enn ti moman. Deversman fioul dan lestier Terre Rouge, direkter lanvironnman dir ki netwayaz finn pratikman konplete. Nouvo Environment Protection Bill pou fer provizion raport ninport ki deversman idrokarbir dan lespas 1 er tan. Sa 24 mars la marke par Dimans de Ramo, enn letap inportan pou bann fidel, parski se koumansman Semenn Sint, finn ena bann lames dan tou bann legliz azordi. Ek dan enn post lor X, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn salie kouraz Prinses Kate Middleton apre ki linn anons so kanser. Madam, mamzel, misie, bonswar. Apartir lot mwa, savedir avril, bann dimoun ki ena 60 an ek plis pou gagn 13 500 roupi kouma pansion. Nou lekip finn al zwenn azordi bann retrete ki dir ki avek sa pansion la, zot pou vinn ankor plis otonom. Ena finn konfie nou ki zot get aster la lavi enn lot manier, bann lezot dir ki sa kas la pou permet zot progrese, wi, me osi ed zot bann zanfan. Anou get ansam premie reportaz sa edision la. Forest Side, zordi gramatin 9 er, Tamaji Moodley, tre anime kom dabitid. Konbien de liv? Konbien ete dedan? Konbien de liv? Deryer kontwar, Naden tre kourtwa, li akeyir so klian regilie e malgre so laz, Naden plin de vi. Sa kas pansion la, enn plis pou mwa. La nou gagn 2500 ankor. Mo osi mo pran medikaman. Mo aste 1500 roupi medikaman par mwa. Me li sov pou mwa boukou la. Inn ed mo tifi, so letid, ar mem. E koinsidans, enn de so bann klian osi pansione e tre aktiv, enn brin kozet avek le zeran. Kontan la. Kontan la. Ena ti maladi, be mo swiv mo tretman, be mo ena medikaman. Epi pou lamezon osi, parski mo abit avek mo ser, nou bizin debat nou de. Mo ser osi a la retret, li osi. Be nou a de, be nou lite avek nou lavi, ziska kot nou arive. Wi, boukou, wi, mersi boukou. O nivo de lafami, Naden tre apresie, otonom finansierman, li pe mem ed so tifi dan konstriksion so lakaz. Zot pa depandan ditou lor mwa. Mo papa fer so, al so bazar par limem. Li pa bizin depann lor mwa pou mo donn li larzan, parski li servi so pansion e sa larzan adisionel la permet li servi li pou limem. Li anvi aste enn linz, li anvi manz enn bon manze, li anvi al promne, li fer li par limem. Sa larzan ki gouvernman inn ogmante lor zot pansion la, mo trouve li enn plis pou zot. Pou li, li ena so medsinn pou aste, li ena so bann zafer personel pou li aste pou li. Li pa bizin depann lor nou, ni lor mwa, ni lor mo tifi, ni lor nou travay ki nou travay. Pli lwin, nou zwenn lefami Basjit, Ranlol ek Damia, trwa pros, touletrwa pansione. Zot finn zwenn pou pas enn bon moman. Tem zot konversasion bien diver, letan, lefler, lakwizinn, lezanfan, le peti-zanfan, bann retrouvay ki'nn fer zot boukou plezir. Mo atann sa pansion la mem, ar samem mo fer tou mo bann, se tou. Ou viv lor la mem? Lor la mem, wi. Kan gagne, lerla mo al pey mo bil telefonn, mo al pran soz, tou seki mo ena pou fer. Vwala, se legim. Legim, a. Nou pe gagn sa pansion la. Abe, nou kapav amenn nou lavi pli bien ki opredavan. Tou le dimans, kouma mwa, mo al Hawan, zwenn tou bann kamarad. Aste komision, mo sipermarse, komision. Mo ed bann zanfan pou aste komision, aste legim. Pansion finn vinn reaktiv lavi bann dimoun trwaziem az. Zot dir a 60 an, zot lavi pe rekoumanse. Mo ti ape dir ou li dan tit, pou bizin raport ninport ki deversman idrokarbir a bann lotorite dan enn dele 1 er tan, se enn de bann dispozision ki pou ena dan nouvo Environment Protection Bill, aktielman an preparasion. An atandan ki prezant sa proze de lwa la dan Lasanble Nasional, bann ofisie Minister Lanvironnman pou fer bann vizit dan lizinn ki napa lwin ek estier Terre Rouge pou evalie zot plan dirzans. Dan enn deklarasion a MBC sa dimans la, direkter lanvironnman dir ki finn pratikman fini netwayaz apre deversman 1000 lit fioul pa lwin ek estier le 11 mars dernie. Nou fer lepwin. Sa larivier la ki pa tro lwin avek pon Bruniquel finn kaziman netwaye. Deversman anviron 1000 lit fioul par konpagni Washright Services dan Le Hochet le 11 mars dernie ti nesesit mobilizasion plizier lekip pou ponp delwil depi sa larivier la. Dapre bann dernie lexame ki finn fer par Minister Lanvironnman, pena tras idrokarbir dan delo ek dan lestier Rwiso Terre Rouge. Gro parti inn fini netwaye. Kantite delwil ki ti ena inn fini anleve. Ena ki enn tras infim ki reste, kot nou pe fer enn swivi pou get enn kou ki meyer fason pou kapav fer netwayaz. Ti ponp anviron 43 000 lit, ek apartir sa 43 000 lit la, kan inn dekant li, inn gagn anviron 1100 lit delwil, seki konfirm enn tipe apepre ki kantite delwil ti perdi o debi. Tou bann tes, analiz ki finn fer, ke se swa delo larivier, dan lestier, dan bann sediman, tou finn demontre ki pena okenn tras idrokarbir. Si enn nouvo reynion komite koordinasion finn prevwar demin, asevman bann travo pou depann ankor enn dernie tes. Antretan, bann baryer flotan finn mintenir a lantre lestier. Depi koumansman lane, se deziem deversman karbiran dan Rwiso Terre Rouge. Bann lotorite kont ainsi fer enn evaliasion bann plan dirzans bann lizinn ki trouv dan sa rezion la. Dan sa zonn la, ena 13 izinn ki nou'nn idantifie. Bann ofisie pou al sak bann izinn pou reget enn ti kou ki qu'en est-il avek zot bann prekosion ek bann risk ki existe. Nou pe osi amenn bann provizion dan sanzman dan lalwa prosennman ki pe vini, kot sak bann lizinn, nou pou determine ki frekans zot pou bizin donn nou enn sertifika de compliance, si zot sodier kot zot pe store zot bann prodwi pou sodier, si pa li ena risk ou pa. Nou pe mem met bann lamann mintnan, li pou vinn enn ofans si ou pa inform le direkter de lanvironnman ou lotorite konserne dan lespas 1 er tan. Ziska prezan, plis ki 2 tonn dese finn fini anleve. Kanta lakonpagni Washright Services, li finn ekop enn fixed penalty. Lapolis lanvironnman pe kontign so lanket dan sa kes la. Nou ouver asterla enn vole relizie. Sa dimans la, bann kretien lemond antie ape selebre retour Zezi depi dezer. Se Dimans de Ramo, kot nou akeyir Zezi dan Zerizalem avan ki krisifie li Vandredi Sin. Bann ramo, se enn letap inportan pou bann fidel, parski se osi koumansman Lasemenn Sint. Finn ena zordi gramatin bann lames dan tou bann legliz dan pei. Nou lekip ti zisteman zordi gramatin dan Notre-Dame du Rosaire dan Quatre Bornes. Jean-Mé Sardian ti pe atann sa moman la. Gramatin avan koumansman lames, li ti deza ena so fey dan so lame. C'est toute la préparation de la Semaine Sainte où nous allons rentrer ensemble avec le Christ, vivre cet moment de sa crucifixion. Enn brans ki sinifie tou so linportans pou bann fidel osi. Pour moi, la Semaine Sainte, c'est le moment de me rapprocher avec ma famille et de mon église. Ça m'aide, ça me donne de la réflexion, je pense. Comment ça a dû être difficile pour lui. Et j'applique ça dans ma vie, de comment moi je peux me mettre au service des autres, comme Jésus l'a fait. Pou mwa, se enn lokazion spesial, vreman, tre spesial, pou nou kapav, mem nou kapav dir nou liber nou konsians, liber nou lespri, e ki Zezi aport tou nou bann move sans avek li dan lesiel. Nou swiv la tradision, nou vinn nou lames, nou rant avek Zezi dan Lasemenn Sint. Il est mort sur la croix pour nous et c'est ça qu'on doit se rappeler. Mwa, mo demann Zezi fer mwa pas mo lexame. Dan legliz Notre-Dame du Rosaire, bann fidel inn akeyir kire avek san Ozana. Per Eddy Koustapen finn apre benir tou sa bann ramo la ki mark viktwar di Kris lor lamor. Apre, bann fidel finn ekout atantivman resi Lapasion di Kris. Toi, aujourd'hui, cette nuit même, avant que le coq chante deux fois, tu m'auras renié trois fois. Dan so omeli, Per Eddy Kouznapen finn raple ki Zezi finn aklame avek oner a so larive dan Zerizalem. Inpe zour apre, sa mem lafoul la pou renie li ek pou rod so lamor. C'est ça la contradiction qui veut dire nous, ben voilà, à quel point aujourd'hui nous-mêmes, parfois, nous contradictoires. Hein, nous sommes capables d'être de ceux qui kontan Bondie, priye li, nou lev nou lame pou li, me bien defwa, seki nou fer, seki nou dir, li al alankont de seki Bondie pe ansegn nou. Alor, konfese se pese, se pa ale dir mo'nn fer bann kiksoz ki sinpleman move, me rekonet devan lamour imans de Die, ben vreman, je ne suis pas digne. Peu importe, grand ou petit, Die ouver gran se bra, kom pou lanfan prodig, pou akeyir se zanfan, pou leur dir ki les aime et qu'il les remet debout. Bann fidel pou ramenn answit zot bann ramo kot zot pou met sa lor lakrwa. On va essayer justement de passer cette Semaine Sainte, de prier en famille. Le moment, en fait, de se remémorer tout ce qui s'est passé, tout ce qu'on voit dans la Bible. Il y a toujours cet esprit-là, en fait, de la fête des Rameaux, en fait, qu'il y a, qu'on a retrouvé aujourd'hui. On s'est pas vraiment senti étranger, en fait, à cette fête. Toujours, je vais à la messe pour prier, moi avec ma famille. An sa Semenn Sint la, se sirtou enn moman zenn, lapiete ek penitans, ek an atandan komansman Tridiom Paskal, Zedi Sin. Nou finn dir ou li, bann kretien finn selebre azordi Dimans de Ramo. Dan Rodrig, Per Jean Rex Casimir, kire parwas Notre-Dame de Brûlé, finn lans enn lapel a bann fidel pou ki zot viv sa Semenn Sint la avek ferver. Pou mark 30em laniverser Gran Galeri Levolisyon, Museum Nasional Listwar Natirel Paris pe akey enn expozision inik, rekonstitision de dodo, bann zwazo anblematik Lil Moris ki finn disparet depi plizier siek. Ant lar ek sians, sa expozision la ofer bann viziter enn imersion fasinan dan lepase sa zwazo mitik la. Reportaz. A lokazion 30 an Museum Nasional Listwar Natirel dan Paris, de dodo rekonstitie finn fer zot gran lantre dan Grande Galerie de l'Évolution sa wikenn la. Les dodos, ils sont représentés assez obèses. C'est des dodos qui n'ont pas été peints sur le terrain, mais qui ont été embarqués sur les bateaux et qui étaient conservés dans des parcs en Europe. Et du coup, ils étaient surnourris, donc les scientifiques, avec les squelettes, ils ont comparé avec d'autres oiseaux. Et ces peintures-là, au final, bah, on les représente trop gros. Donc nous, on essaie de les faire maigrir et leur donner moins de volume. Skilpter Camille Renversade ek taksidermist Vincent Cuisset finn rekree avek presizion sa bann zwazo ki finn disparet la, ki ofer a bann viziter enn rar oportinite pou kontanple zot de pre. Il y a quelques grands musées qui ont la chance d'avoir un squelette de dodo, mais c'est vraiment quelque chose de très, très rare. Ils vont être à l'entrée de la galerie des espèces disparues, dans une vitrine. Les gens vont pouvoir les approcher à quelques centimètres. Ils plaisent beaucoup au public, surtout aux enfants. Ils ont un côté attachant. Sa travay rekonstitision la ti lie etrwatman avek resers siantifik. Bann paleontolog finn fourni bann done lor morfolozi, pwa ek konportman bann dodo. Sa kolaborasion la finn permet kree enn reprezantasion otantik bann dodo ki'nn kaptir alafwa zot laparans fizik ek zot lesans istorik. Pour nous, c'est la source fiable qui va nous donner la hauteur du dodo, sa largeur, tout ça. On a toutes ces mesures sur le squelette qui est très importante pour nous, qui nous sert quand on naturalise les grands mammifères. Tout ça, c'est des plumes blanches que j'ai récupérées. Et puis, bah, je suis en train de tester des encres. Et puis après, pour le plumage, pour le volume aussi des muscles qu'il faut rattacher sur ce squelette, ça reste une interprétation. C'est un peu comme une enquête policière. Nous, on a travaillé avec les écrits des explorateurs, des premiers colons, les illustrations d'époque aussi, pour essayer de reconstituer un dodo le plus fidèle possible de ce qu'il pouvait être. Avek zot bann poz spesifik, sa bann dodo resisite la finn fidel a bann resi bann explorater 17em siek, ki'nn aport enn tous realis a sa lexperyans imersiv la. GSEA, savedir Government Services Employees Association, finn organiz yer enn konferans akse lor sanzman klimatik, intelizans artifisiel ek osi lazistis sosial. Bann defi ki dimann enn kolaborasion minister ek sindika, antouka, se seki minis servis piblik finn dir. Sa konferans ki ti akse lor sanzman klimatik, lintelizans artifisiel ek lazistis sosial, finn reyni bann delege GSEA, Government Services Employees Association. Lobzektif, se pou travay ansam pou kre enn latitid proaktiv fas a sa bann anze la. Minis Servis Piblik inn li soulign nesesite enn bon kolaborasion ant so minister ek bann sindika. Mo krwar lor federasion ki travay zot pe fer, sirtou kan nou ena enn bon relasion indistriel ansam avek bann linion, me mo panse sa pou kapav ogmant prodiktivite nou bann fonksioner. Sa 79em konferans la inn gagn partisipasion bann delege de diferan minister, ensi ki depi Rodrig. Nouvo lespas Dental Council of Mauritius, li trouv aster la dan Floréal, finn ena inogirasion yer. Konsey Danter Moris, se enn lorganism ki permet a bann dantis kalifie gagn formasion ek osi anrezistre kouma bann praktisien danter. Lobzektif, li res ofer enn meyer servis a popilasion dan Moris ek osi eliminn bann pratik danter ilegal. Dental Council of Mauritius finn prosed a linogirasion de so nouvo anplasman a Floréal. Kree an 2000, konsey la kont zordi 350 spesialis danter. Reglemantasion de sa profesion la, li akord enn atansion partikilier pou kapav promouvwar enn nivo eleve de pratik danter ek eliminn bann pratik ilegal danter a Moris. Dan lepase, nou finn trouve ena boukou personn ki pena mem le degre de dantistri ti pe pratike. Me mintnan la, nou pou survey tousala o pwin. Nou pe travay boukou an kolaborasion avek lapolis pou ki make sure ki nou gagn bon tretman e ki nou pa gagn bann tretman ki bann pasian ramas bann problem. Nou, nou demann lapopilasion ed nou, parey kouma nou pe ed lapopilasion, se ki pran enn resi, sirtou avek le dental surgeon, parski ena boukou bann pratik ilegal kot pa kapav donn nou resi. Dental Council has grown up. Lor de so diskour, minis de la Sante e di Bien-être, Kailesh Jagutpal, finn soulign travay inportan akonpli par le konsey o kour de sa de dernie lane la pou enn travay de kalite. Dental Council fer boukou kiksoz pou laprofesion e nou trouv li, li reflekte dan lepiblik. E nou pe gete ki kantite kiksoz inove finn amene pou lepiblik morisien, pou ki zot gagn enn servis danter satisfezan a lanorm internasional. Le konsey finn integre le konsep de nimerizasion o sin de so kabine e de so bann pratisien danter pou kapav amelior zot formasion medikal ek zot konpetans dan sa domenn la. Deor, de zour apre lanons kanser Prinses Kate Middleton, lemond antie pe kontign soutenir fami rwayal Langleter atraver bann mesaz. Dan enn mesaz lor rezo sosial X, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn swete ki Prinses de Galles bien vit. Li finn osi salie so kouraz fas a sa maladi la. Dan Rwayom Ini sa wikenn la, tou bann zourno finn fer la une avek lanons kanser Prinses Kate Middleton. Enn nouvel ki finn sok lepep britanik, me osi lemond antie. Bann mesaz de soutien pe arive pou soutenir lafami rwayal. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi adres enn mesaz de soutien ek linn swet enn prompt retablisman a la Prinses de Galles. Li finn osi salie le kouraz extraordiner de Kate Middleton, ki finn limem anons so maladi dan enn video difize vandredi lor bann rezo sosio. Lapres britanik ek etranzer, de mem ki bann pros de la prinses, pe salie so kouraz, me osi latransparans dan lakel sa nouvel la finn anonse o mond antie. Lafami rwayal britanik trouv li dan enn sitiasion inedi, kot de de so manm lepli inportan, lerwa ek Prinses Kate, pe bizin fer fas a enn kanser. Lerwa Charles III, 75 an, ti aprann debi fevriye ki li atin de sa maladi la. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn avi bel vag an viger lor Moris ziska dime 10 er aswar, enn sistem frontal ek enn for antisiklonn pe koste ek nou rezion depi sidwes. Bann niaz asosie a sa sistem frontal la pou afekte letan aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek osi bann lapli intermitan, dime gramatin osi parey. Bann lapli la kapav modere par moman, lamer pou move andeor prizan avek bann bel vag 4 met. Fode pa ki piblik, bann peser ek osi bann plezansie al lamer. Informasion siplemanter, pou ena enn eklips liner dime, li pou koumanse 8 er 53 ek li pou fini 13 er 32, li napa pou vizib dan Moris. Mare ot dime 1 er 21 ek 13 er 15, mare bas 19 er 11 ek dime 7 er 33, soley pou leve dime gramatin 6 er 15. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor MBC.